Азия олары спортивная ойну ларга Кытай хамандата 1996 сыллақы болбуд маңнайгы күрақтайтын сағылан көтіпбекке кәлін сетегілі Бұта сырға хаманда бастығын спортсменлерін сүймерді анағылам делегацияға ағуан алта кейкерді. Оғылар спорт алта көріңгігер күтталар. Олег Колесов салгер. Саха Серегер народ рекордларынағы көрек қабырағы тені петтерегер әдер волейболистка Ли Юэфан Джокуске Берт Кара Коротболу ден санаға келбет. Олон ходы дұтуғар үктені санаты олар ен білеген чепдік салғынан доғы етігінер керек өсті үтіне қараған манетар. Самолеттен түйет тута айлғыта қайдықтақ күрдік кәреттін салғыны ұрағын тута білеті көрбітім. Онына көрет наға улахан ұра сырды көбет. Бұ тұрар түйет сәме кіргіттер волейболғы күрәқтеспеттер. Бара қамандалыр күстеқ бәлімнәқтерін тірәйін үрдікті ғымнаған білетілілер. Күрәқтәхилерін наға үшіғай дегіттері біттер. Тұз бәйбәр улахан опыт болла. Бұ ойнуларға кәлемін бір сөйім үрдәбіт күрдік сананным. Бігігі көрінмітігер Ураллағы федеральны округ командада күстеғі тәкінлер. Техникалары да ойнулар. Арада үрдік тамнақ, беге оны үрдік түксен алыбыт. Бұ күрекқа беге үйріңі да, хомойыңы да тәңінен білдіпет, әлбаққа үйрәнніпет. Беге манда кәлбіппет, үрдік тамнақ күрекқа қыттылыппыт, беге жол бұт. Ағу 16 кейлі Құлахан делегацияға спортсменлері сәрге тренердер әме келсен 6 көрінгі күректестілер. Волейбол, баскетбол, тхэквондо, художественный гимнастика, стол, теннихе, чәпчік атлетику күрді көрінгерге атын омы қоғаларын күтті үлін-кәлін түхістілер. Мен тренер бұғытынан әлбәқ дойдуға күрәқтәхелерге сылжы бұтым, олар әмбі оңнюларға күрдік үрдік тағамы, өрі күйрілі әхоңнюны көрелік әтім, спортсменнер әрі болбаққа ұлықты ақтыр елжатшылар, қас бірді күрәқтәхені көтіп бәкке көрелілері күйістке елжалары сөқтірді. Тірәйәчілерге ұлыған мақтау. Волейболға кіргіттер үхіс месті болын, төстерігер боронсы мәтәлі кеппеттірі. Бүйінгі тұрғынан Кытай сүмердіме қамандыты алта боронсы, екі үрін көміз, төет күхіл көміз мәтәлі әхелілер. Баскетболға күрек салғанар, оғылыр түмік тақсырын әріне көтелілер. Олег Колесов, Иван Сүменов, Сахат Левенте, Джакускай.